গ্ল্যামারের আড়ালে পাক গুপ্তচর বৃত্তি এবং এই অভিযোগেই গ্রেফতার করা হয়েছে এক পাক গুপ্তচরকে, যে নাকি এক ইউটিউবার। হরিয়ানা থেকে গ্রেফতার করা হয়েছে জ্যোতি মালহোত্রা নামে এই ভারতীয় ব্লগারকে। ইতিমধ্যেই তার 5 দিনের পুলিশ হেফাজতের নির্দেশ দেওয়া হয়েছে। Kapani takokte buksong o youtuber botangi Romjak khana korsa 3 lakh ni selaifano subscriber mancha ini omahai youtuber tini police by Romjak belai khano ima singsa tei wana singsa nga faidi botangi Romjak tei bini ukologo omahai huija kogrok tong tamni karoni Romjak aboni main murda pokni bokhago thanglayan norok jotono sawi manbaina lai thangnai April 22 tarik sal mariwo Jammu Kashmir ni Pahalgam bo sini India hani 26 jona borok chelarok Pakistani terrorist rok bai guli ogoi butharjakmani aproni simino sini India habai Pakistan rok belai khano tungkla laijak belai khano tungkla laijak abo jotono siu tei jotono saima maikha ingke aproni simino sini India bai Pakistan rok tungkla laijak nanglai tei aidiba isa misa nanglai paikha Pakistani terrorist rokni 9ta jongi dati rokno bo sini India ni force rok thangoi attack khlaikha onekta no mane dongso khlaikha aidiba kiaba oma haijorawo o youtuber ini India ono tongo India ono achayo India ni joto kisu rang pisarok baino chawi nengoi toroi logoi tongmani India ni kaisa borok aidiba India ni kaisa borok bo yaba bo India baino dushman jokonte thangnai 7 tarigo sini India government ni hoite kaisa operation sindu ni kaisa mission kholok gori mani tei o operation sindu ni simino India bai Pakistan ok tebo tungkha laikha tebo podre potng laikha yaba ini o khoroksa youtuber Horiana জ্যোতি malhotra khe bisingo ini Indian ni fusrok bo jaga tong bo jaga sa tamokai asroi nai tong bo jaga camp tong bo border sinao tong keba bokai tini omorok no joto thungpai subji Pakistan no thangoi tongkroi khoproi reikha India ni fusrok muti jaga tongo India ni pradhan mantri rok omahai wasugoi tongo norok ni bagoi ini Pakistan no thangoi ini ekdom ang ha youtuber tei kirei ang no joton sera youtuber ngei botini Pakistani borok bai ekdom tongthok chathok hayei ini joto India ni thungpai sugi bebak pogrok no bebak angno theng saka fuji rok bo jaga tong abro bebak no bokai sairi bai ekdom clear khai aboni bagui se botini Romjak nani nangko kapang takok tei buksong yaba ini osoi mosoi khoroksa youtuber no police rok Romjak kapang takok tei buksong tani hingke nung khoroksa India ni borok ungkei India ono asayo India ni joto kisubai no ini toroi logoi tongo yaba nung bahai kele nung ini India bai dushman Pakistan bai kai friend ngi tongo mankha nung khoroksa India ni asani borok nung bage Pakistani borok bai thangoi chawi nengoi ini friend ekdom close friend ngi tongo mankha aboni bage se ini o khoroksa travel Horiana ni blogger ini fuji bai Romjak nani nako kapang takok tei buksong aboni bage no ang tini norok no paithago sanani muchungo angbo khoroksa sikon nokon youtuber no khai tongjao
tei nungbo khoroksa jodi no youtuber wngwi tongkhe tabukni o jorao jotono youtuber ni bisingtwi khoksa khongnwi dai rang puisa ajiwi kariwi mano joto chimpi brasarokno youtuber khalai tongo o khorui keba ang sana naimekhe omose aboni tahutei buksong youtuber wngkhano hu singri ha jahate omo hai chokorao klaya twijkhe norokbo youtuber wngmani khaidi khoroksa nung tini youtuber sawi mano hnwi video swnam mano hnwi haino langka pangka channel logo video tarigi ha tini o burui bahai khe romjakha keba nung ango jodi no samung hamya khlaikha hinkhe ha news rok ulta pulta jodi no khlai tong hangkhe keba nungbo angbo waisa romjaknai abo muitunardi aboni tahutei buksong aboni bagui no जों youtuber wngkhano kaham khe uansugui babiui ha ayang uyang naharui ha jehetu phasi saya jat jehetu police rokni yaphao kalaya jat oma haikhe samung khlainani khlaibaidi aboni tahutei buksong omono norokno ang o video ni paithago jotono no ang rwcharjao absung rong sinai tinini kok ang orono muthaka haino norokbai kwtal video malai sinai jotono kaham kurung susto tongbaijadi jotono no khulum